Hallelujah. Tuzing bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Khrih chungah kan unau a simi Evan Ramuk Thang, Tony pa zong Bawipa nih khuaruahhar in ni 40 tiang lam a hruai. Harnak tampi a tong la ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw cu vialte cu tuan deuh ka chim tawn bantukin Bawipa Jesuh Khrih nih a nun hrawmhmi ka si. Bawipa Jesuh Khrih nih a nun a hrawmhmi ka cu zeidah kan hrawmh hmasa? A tuarnak a kan hrawmh hmasa. Cu hnu ahcun a sunparnak a hrawmh a si. Zeiruang dah tuarnak a kan hrawmh hmasa hnga timi hi ruah awk ṭha lo. Tuarnak hi nun pemhnak a si. Tuarnak tel lo ahcun nun pemh khawh si lo. Le ka chim tawnmi nih chinchin ti zumhnak ka nei. Dawtnak cu tuarnak a lang. Dawtnak cu tuarnak a lang. Le minung hi kan tuar ta lo ahcun dawtnak kan pemh ngaingai lo. Nihin ah kan Bawipa Jesuh nih a kan dawtnak vialte hi zeiti lei i kan chim zong ah kan ca i a nunnak a peknak le a tuarnak ka langmi si. Cucaah cu ka chim tawnmi nihin ah Jesuh Khrih dawtnak kan hman ahcun midang ca kan tuar a hau. Jesuh Khrih dawtnak kan vale kan dawt hna ti kan tuar a hau. Jesuh Khrih dawtnak kan nupi kan dawt hna ti kan tuar a hau. Jesuh Khrih dawtnak kan fale kan dawt ti kan tuar a hau. Le minung tampi cu tuar kha kan i thim kho deuh lo. Tuar kha kan i thim kho deuh lo. Tuar kha i thimmi a si, a thim in. Nan thim lo khawh si fawn. Sullam sullam cu Bawipa nih duhthimnak a kan pek caah khan kan duhthimnak hmang in ka tuar a hau timi lungput kan ngei tikhan Bawipa nih a kan bawmh. Le Thiang Thlarau bawmh cu khoi kan herh. Tuarnak ah khan tuar kan timi cu phunnak kan chim si ahcun kanmah nun nih khan le ka chim si a hei phanh khawh lomi ka ti lai cu ti. Kanmah nun a hei phanh khawh kan sinak nih a phanh khawh deuh lomi tete ah khan tuar a hau lengmang. Le caan tampi ahcun thil kan tonmi ka celh lo ee kan timi khi ka celh lo ee kan rak timi khi kan sining a rak derthawmmi kha rak si ti kha langhter ka duh. Kan sining a derthawmmi kha kan phundang kan chim ahcun kan chunglei sining a derthawm ahcun kan in khawh lomi a tam tuk. Kan chunglei sining a derthawm ahcun le mah kha kan chunglei sining kha amah he hawikomhnak in ṭhawnter kha Pathian nih ai timhmi si. Le kan sin a ṭhawn a ṭhawn tikah hin zeitin a ṭhawnter ti si ahcun kan hmuhning kha te kan hmuhning kha a kan ṭhial piak thluahmah. Le kan hmuhning a kan ṭhial piak thluahmah mi ah khan kan sining kha a kan ṭhawntermi si. Khat le kan chim si ahcun kanmah hmuhning kha kanmah hmuhning kha zei ka tila kalta a kan cawnpiak i amah hmuhning hrawm kha a kan cawnpiak. Le amah hmuhning kan hrawm thluahmah mi nih khan chunglei ah ṭhawnnak a kan pek. Ṭhawnnak a kan pek. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun thlarau ah nun ṭhan kan timi cu a hmuh zia thiam chin lengmang, hmuhpiak thiam chin lengmang, tahchunhnak kan lak hna la hmuhpiak thiam timi cu thinlung ram a zawmi nih cun thinlung ram a zawmi nih cun mi an hmuhpiak thiam kho lo. Khatlei kan chim si ahcun minung kha keimah bantuk si hna seh timi kha an ngei. Anmah lei chambaunak kan lai ti anmah lei chambaunak kan hmuhpiak thiam hna lo. Le minung khi an chambaunak na hmuhpiak thiam hna ahcun minung cu a chambaumi kan si le anih zong chambaunak a ngei ve keimah zong chambaunak ka ngei ve. Cu chambaunak kan ngeihmi te cu Bawipa kan herhnak te kha rak si. Ka cu kan chambaunak ruang te ahcun minung kha kan rak si. Cu kan chambaunak te cu Pathian hmunhma a lak khawhnak hmun te kha rak si. Cucaah cun ahohmanh nih cu chambaunak ah Bawipa nih hmunhma a rak ri lo a si ahcun cu a chambaunak te cu ai toidornak a si ko timi te kha kan pemhpiak hna si si ahcun zeikitila kha pemhpiaknak nih khan cohlan khawhnak a kan pek. Minung hi kan hmuhpiak thiam hna lan lo kan cohlang kho hna lo. Kan hmuhpiak thiam hna cangka in cohlan ham kan i thok. Le minung kan cohlan cangka khin kan thinlung a dam. Kan cohlan lomi kan cohlan khawh lomi a tam tuk ahcun kan nun re a thei tuk. Sihmanhsehlaw kan cohlan khawhmi a tam deuh deuh tikah kan nun kha a dam deuh deuh. Cucaah cun Thiang Thlarau na kan bawmh tikah hin hmuhpiak thiamnak timi cu midang sining hmuhpiak thiamnak, a chambaunak zawn te hmuhpiak thiamnak, a tlinlonak zawn te hmuhpiak thiamnak. Kha bantuk ah khan cu bantuk tlinlonak te hmuhpiak thiamnak timi zawn te ah khan um ṭhanmi pakhat te ka chim ta lai mu. Thiang Thlarau nih bawmhmi hmuhpiak thiamnak timi le. Thi le sa in hmuh ma hmuh piak thiamnak timi hmuh hmuh piak thiamnak timi um. Tahchunhnak ah thi le sa in chambaunak kan hmuh ahcun cu chambaunak cu nihsawhnak ah kan rel, nihsawhnak kan hman. Mu zeirel lonak kan hman, midang thlaknak kan hman, midang zomteihnak kan hman, midang cungkainak kan hman. Minung hi cucaah cun Satan zong nih hin a kan doh tikah hin a kan doh tikah hin kan derthawmnak bik kha ai sel ve. Kan derthawmnak bik. Cun a kan doh ṭhan tikah hin kan ṭhawnnak bik zong ai sel ṭhiamṭhiam. Cucaah Satan nih hin kan derthawmnak bik le kan ṭhawnnak bik in a kan doh timi ka langhter ka duh. Kha mu ka nolh la mu. Satan nih hin kan ṭhawnnak bik le kan derthawmnak bik in a kan lonh. Cucaah kan derthawmnak aa kho cio lai lo. Cun kan ṭhawnnak aa khat cio lai lo. Cucaah tahchunhnak a kan lak piak hna si ahcun kan ṭhawnnak bik ah Satan zeidah kan doh ti si ahcun cu kan ṭhawnnak bik ahcun phorhlawtnak a kan pek. Phorhlawtnak. Minung hi kan i phorhlawt cangka kan tla colh. Khoika ah Pathian hmai ah. Kan i phorhlawt cangka in cun kan i phorhlawt a si ahcun midang hmuhpiak thiam kan hmuhpiak thiam khawhnak kha kan thlau cang. Kan i phorhlawt si ahcun kanmah le kanmah kha kan i cawi, kanmah le kanmah kan i cawi. Kha kha minung hi chung le i kan i phorhlawt kan re thei tak, kan re thei tak. Keimah zong hi Bawipa na ka zaangfahmi kha Bawipa na ka zaangfah ka ti ko bu ah ka ti ko bu ah ka minung hawi hna thangṭhatnak mu upatnak ka kawl sual si ahcun phorhlawtnak ka phan colh. Kan lai mu. Bawipa na ka zaangfah ka ti ko bu ah ka minung ka minung hawi thangṭhatnak le ka minung hawi a conglawmhnak ka kawl sual si ahcun phorhlawtnak ka phan colh phorhlawtnak ah. Cucaah cun phorhlawtnak kan phanh sual nak hnga lo kan ṭhawnnak kha tangdornak ah chiah peng a hau. Kanmah nih kanmah nih kanmah nih. Cucaah cun mah le mah kha he ti i thlak peng a hau mah le mah kha. Mah le mah kan i thlak lo si ah khan cun mah le mah dak kan i cawi ah khan cun Satan kha vik rian ṭuan colh cang. Cucaah cun Satan hi khoika zawn te dah aa phorhlawt lai timi hi a kan bawhnak si caah a kan bawh i hlawhhlawh a kan duh cang caah khan kan i phorhlawtnak cu minung hi kan thil ti khawhnak cio a si ti ka langhter ka duh. Kan thil ti khawhnak cio te hi kan i phorhlawt sualnak le cuka zawn i Satan nih rap a kan foih duhnak si ee timi ka langhter ka duhmi u. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Amah nun a kan hrawmh cuahmah tikah hin toidor nun kha a kan cawnpiak peng. Toidor nun kha a kan cawnpiak peng. Cucaah cun Jesuh Khrih nih ngaih chin lengmang, toidor chin lengmang ding kha a si. Cucaah phundang kan chim si ahcun kanmah kan si lo, keimah ka si Bawipa a si, keimah ka si lo Bawipa a si, keimah ka si lo Bawipa a si timi kha kan hmurka lawng si loin kan nun nih a zuan hnawh chih a hau. Kan lai mu. Kan hmurka lawng si loin kan nun nih a zuan chunglei chunglei nun nih khan a zuan hnawh chih hau. Keimah ka si lo Bawipa a si, keimah ka si lo Bawipa a si. Ti kha chunglei i tha ti na hmuh fian a si si ahcun phorhlawtnak na luat la. Caan tampi kan ti ah caan tampi ahcun Bawipa nih pek ciami lila kha pek ciami lila kha a si ko lai nain cucu Bawipa nih an pekmi a si zia kha chunglei nih chunglei nih recognition a ti. Recognition timi cu hei khi hei cohlannak a um lo a si ah khan cun minung phor minung sunparnak cu hman a fawi te. Cuka cun vawlei cung minthang vialte an tla. Vawleicung minthang vialte an tlaknak cu Bawipa zaangfahnak kha Bawipa zaangfahnak kha anmah lei tuahsernak cung i an hmuhmi ah an ruah sual. Le Bawipa zaangfah kan ti tikah hin Bawipa zaangfah timi cu kaa tlak lomi kha a sunparnak ca dingah a ka kenter timi ka pem a hau. Kan lai mu. Bawipa zaangfah timi cu kaa tlak lomi nun kha kaa tlak lomi nun kha amah sunparnak cu a ka hrawmh timi ka pem a hau. Kan i tlak lomi kha. Kaa tlak lomi kha amah sunparnak ca a ka hrawmh timi kha toidornak nih hmual ngei takmi si. Chan tam cu mah kha kanmah lei tuahsernak a tam tuk si ahcun zeithla a phan lengmang ti si ahcun phorhlawtnak a phan lengmang. Cucaah cun Israel mi khi Pathian nih a sunparnak ca i hman a duh hna tikah zeidah a tuah tawn ti sun tahchunhnak ah ral an dohnak te ko si ral doh kha ral doh ti tikah hin pemh a hau thanmi cu ral doh sawsawh ka si loin Bawipa nawl peknak in ral an doh tikah thi chimnak si Bawipa nawl peknak in ral doh kha a sual sual lo timi nak man in Bawipa nawl pekmi a si hau le Israel mi kha Bawipa nih nawl a pek hna tikah zeidah a tuah tawn ti si ahcun ral teinak an hmuh tikah teinak an hmuh tikah an i phorhlawt sual nak hnga lo an i phorhlawt sual nak hnga lo anmah lei thil ti khawhnak vialte kha a ṭhumh dih a ṭhumh dih a thlak dih. Cucaah cun Pathian nih hin a sunparnak kan nun i langhter duh tikah hin kan i phorhlawtnak hmunhma kha a kan thlak piak dih. Phundang kan chim cun kan thil ti khawhnak cio kha a kan thlak piak dih. A kan thlak piak dih. Keimah hi khuaruahhar in a ka thlang pa ka si. Keimah hi. Keimah hi. I cucu a ka thlaknak a ruang cu ti si ahcun ka nunnak ka him seh ti duh caah a si. Minung hi kan thil ti khawhnak cio ah hin phorhlawtnak kan phan lengmang i cu phorhlawtnak kan phan tikah cun thihnak hmunhma kan phan lengmang thihnak hmunhma ah. Minung hi kan i phorhlawt cangka in kan dong lengmang kan donghnak lei kan panh thluahmah. Nebuchadnezzar kong kha Bawipa nih khuaruah cawisan mi si ko nain aa phorhlaw sual keimah timi Bawipa kha hmunhma pe lo amah hmunhma ai pe sual phunnak kan chim si ahcun mi vialte nih khan Bawipa thangṭhat hna seh ti lei ka si loin Bawi mi vialte nih Bawipa an thangṭhat ko nak kha rak ka zoh u hi thil vialte a tuahtu hi keimah ka si lo Bawipa a si Bawipa nih hi hmun a ka dirtertu si ti kha a thinlung in mu a hmurka in ka ti lo mu a thinlung in phuang selaw cu Bawipa nih a ṭhum hnga lo. Asinain Bawipa a tuahmi pi kha chunglei in Bawipa a tuahmi pi kha ai lak riangmang le minung sunparnak duh ah minung nih ka thangṭhat hna seh ka uar hna seh ti duh tuk ah khan keimah ai ti sual keimah ai ti sual le caan tampi ahcun Satan a zer tuk dak tawn cu zei si ti si ahcun kanmah le kanmah kha kanmah le kanmah kha i cawisan riangmang i cuticun Pathian nih a tuahmi vialte kha Pathian kha sunparnak pe duh loin Bawipa bak a hram thok dongh tiang Bawipa bak ka si hi ti duh loin cuti ka tuah caah ka tuah caah cuti ka si caah kha ti ka si caah timi le kap kha kanmah le ṭhat deuhnak le dinfelnak le tuahsernak te kha kan van langhter duh ngai minung he minung hi zeirong ah ani bak cu ai zuam tuk ani bak cu a fel tuk ani bak cu thla a cam tuk ani bak cu Bible ca rel tuk ani bak cu Pathian biathli pemh tuk oh ani bak cu anu ai dawh tuk timi lei kap i minung thangthatnak te kha kan thinlung nih a kawl deuh sual si ahcun Satan ruah foi foi te. Cucaah cun ka lak duhmi cu minung hi porhlawtnak hmun kan phanh poah ahhin kan nun hi a tla colh e ti kha langhter ka duh. Cucaah i ralrin peng a hau. Ka porhlaw sual maw? Cucaah cun i palh lo dingmi cu Paul nih Paul nih porhlawt nan duh si ahcun Bawipa a tuahmi tu ka porhlaw ko timi kha i lak riangmang i mah sunparnak hman a fawi te. Hmurka nih Bawipa sunparnak pek ṭung i thinlung nih mah i cawi timi zong kha a fawi te. Cucaah cun ka chim cang kha secret life aa thupmi nunnak ram i Bawipa sunparnak pek thiam kha a biapi kho taktak. A biapi kho taktak. Cu secret life tu cu leng ah a hong lang i mi vialte nih Khrih an hmuh ding ka si. Cucaah cun kan nunnak lamthluan i Bawipa nih a tuahmi thil vialte hi kanmah kha mi nih hmuh ding a si loin amah kha hmuh ding a tuahmi si. Cucaah cun kan nun i Bawipa hmuhter hi a biapi tuk ee ti kha thluachuah ken khawh thluachuah ken khawh timi cu Bawipa nih a tuahmi kha Bawipa a si ee keimah ka si lo Bawipa a si ee ti mi vialte a kan hmutu a kan thangṭhattu vialte kha Bawipa thangṭhatter a kan lawmhtu vialte kha Bawipa lawmhter mu a kan cawitu vialte kha Bawipa cawiter mah kha a khi dak cu e ti ka ka duh. Cucaah Laimi phun nih kan biafang hmannak ah um tawnmi cu atu cu Bawipa nih a hman lio ti a si caah timi bia kha a ra lengmang. Cucu zeidah ai tinhmi si ti si ahcun nikhat ka cu aa phorhlaw te lai i a tla te lai ti kha chimnak si. Kan lai mu. Atu cu Bawipa nih a hman lio ti si caah ti cu phun ka chim si ahcun atu cu ai tang dor lio ti a si caah ti hi a khat. Cu cu hrilhfiah si mu. Atu cu aa tangdor lio ti a si caah a ta ai tangdor lio ti a si caah hi hnu ahcun aa phorhlaw te lai i a tla te lai e Bawipa na mang kho ti lai lo e ti ka chimnak si. Cucaah minung hi kan i phorhlawt hnu ahcun Bawipa na kan mang kho ti lo. Zeiruangah kan i phorhlawt i kan nawl ngai nawl ngai kha kan tlolh colh. Nawl kan tlolh colh. Cucaah cun nawl kan ngeih lo tikah khin chunglei ah phorhlawtnak a phan colh. Cucaah hika zawn ti ah keyword ka van chim hna lai mu. Na nunnak na chunglei secret lai kha van zoh law phundang te naa phorhlawt sual si ahcun midang na hmuh piak thiam ti lo. Midang kha na nam nih cang lai, midang kha na soisel cang lai. Phundang ka chim si ahcun midang chambaunak kha anmah zomhtaihnak an hman cang la. Kha kha si na phorhlawt cang. Kha na phorhlawt cangmi ah khan nawl na ngai ti lo ti a fiang. Kan lai mu. Cucaah cun kan chunglei hi Bawipa nawl a ngeih ahcun tordornak tangdornak dirhmun a dir. Kan lai. Kan chunglei hi nawl a ngeih ahcun tangdornak dirhmun a dir. Sihmanhsehlaw nawl a ngeih lo ahcun phorhlawtnak dirhmun a dir. Phorhlawtnak a phan. Cucun nawl ngeihnak nih khan tangdornak kan phanpi. Nawl ngeih lonak nih khan phorhlawtnak kan phanpi. Cucaah cun minung hi kan i phorhlawt sualnak hnga lo Bawipa nih thil a tuah lengmang. Bawipa thil tuah lengmang. Kan i phorhlawt sualnak hnga lo. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun khi zei ka ti la chambaunak tete kha hong lang lengmang. Cu chambaunak te hong lang lengmang mi kha kan i toidornak ding caah kan i toidornak ding caah a kan chiahpiak mi si. Kan lai mu. Chambaunak tete kha kan i toidornak ding caah a kan chiahpiak mi. Cucaah cun Pathian nih hin laksawng a kan pek tik zong ah hin mi pakhat i a kan pe zei a kan pe dih lo a kan pe dih lo. Mi pakhat i a kan pek dih lo ti si ahcun pakhat le pakhat i herh hna seh ti kha Bawipa a duhmi si. Pakhat le pakhat i herh hna seh ti kha a duh. Cucaah cun nu zong nih herhmi ngei ding in Bawipa nih an ser an ser hna bantukin cun pa zong nih Bawipa nih herhmi ngei ding a kan ser bantukin pa zong nih nu a herh i pa zong nu zong nih pa a herh ve. Fale zong nih pa le nu le pa an herh ve, nu le pa zong nih fale kan herh ve. Cun kanmah zong nih midang kan herh, midang zong nih kan herh ve. Kha khan pakhat le pakhat i herh ding in Bawipa nih kan chambaunak cio kha a tuah. Cucaah cun kan chambaunak hi kan i hmuh khawh kha a biapi kho tuk. Kan chambaunak kha. Cucaah cun ka chim cang ka thlarau ṭhan chin lengmang cu nun i hmuh chin lengmang a si. Nun i hmuh chin lengmang. Cucaah cun cu nun i hmuh chin lengmang na ah khan Bawipa sinak tu kha hmunhma na pek chin lengmang la. Bawipa sinak tu kha hmunhma na pek. Cucaah cun mah derthawmnak hmuh lo ahcun Bawipa kha hmunhma pek khawh si lo. Ni na hin kan i tangdor khawhnak ding khi kan chambaunak lamang si cu. Chambaunak um lo tangdornak um kho lo. Nan chambaunak i hmuh a hau cang ai. Cucaah cun thawngtha kan timi le Thiang Thlarau rianṭuannak nih cun kan chambaunak tete kha van langhter lengmang. Kan lai mu. Cucaah cun biatak kan chim paoh ah biatak kan chim paoh ah kan chambaunak kha hong lang. Kan chambaunak kha. Cu kan chambaunak zawn i Bawipa hmunhma pek thiam kha a biapi kho tuk ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun Cathiang nih mi chambau ka si ti aa hngalmi cu thluachuakmi an si zeicahtiah Pathian pennak an phan ee a ti. Ka chim tawnmi khi cin kan ka zumh. Khoika dah minung hi kan cham a lang tawn ti si cu kanmah nak a tlingmi sin phanh tikah kanmah nak sin cucaah cun kanmah nak a tling deuhmi he hawikom kha a rak pi ngaingai. Kanmah nak a tling a fim thiam i hawikom khoi pi ngaingai. Cucaah cun Bawipa Jesuh he nai hawikom si ahcun Bawipa Jesuh cu a tlin tuk cang caah khan a tlinnak nih khan na chambaunak kha a langhter peng la. Cu na chambaunak a langhtermi nih cun tangdornak chung an hruai zungzal la. A biapi kho tak. Kan lai mu. Tangdornak chung an hruai zungzal la. Cucaah cun chambaunak kan hmuhtertu hi khuaruahhar in hmual a ngei ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun chambaunak hi kan i tangdornak ding caah Bawipa na tuahmi si ee ti kha ka van langhter duhmi si mu. Kha a si ahcun Cathiang kau ding ah Jesuh min kan sawm hna. Hika zawn ti ah hin Bawipa he pehtlaihnak chungah nifatin te kan nunnak ah van i thawk than lengmang nak ah a herhnak zei a si ti si ahcun minung hi nun hi kan daithlang siau tawn ngai Bawipa he kan i pehtlaihnak ah hin daithlan khawh lengmang a si. Cu daithlannak chung thazaang thar van lak lengmang kha a biapi tuk ee ti kha langhter ka duh. Minung tampi cu kan daithlan sual tikah khan thazaang thar lak kan thiam ti lo, kan thiam ti lo. Khatlei cun va si ko cang seh ti bantuk mu mah le mah ti mah le mah i thlak beh i thazaang la thiam lo i zei kan ti la thinak zong phanh a fawi te. Le Isaiah 59 kha Bawipa Jesuh kan kau ta hna ti kan kan nawl hna. Isaiah 59 mu. Isaiah 59 mu. Isaiah 59 kha hmun nih a ka rel tuah lai mu. A hmun khatnak kha Hika hi a tlangpi ka zoh law Prophet nih an sualnak ruangah a mawhchiat hna a timi na hmuh la. Um lo nu pa khong lo. Zaangfahnak tein na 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 vei ah nan phone kha ka dawi kho lo le vei ka mute tak ta Jesuh min te mu ka phone kha bi tuk cang le. Dai tuk in zong kha ha deuh zong. Nan microphone kha vei ka mute piak ta zaangfahnak tein mu. Laptop ah khan cu ka van dawi khawh ngai le ka van tuah khawh nain ka phone ah khan ai tlum ti lo le mu zaangfahnak tein. Kha sia cun ka lawm. Mm. Le Isaiah 59 Isaiah 59 khan a tlangpi kan hmuhmi cu profet nih an sualnak ruangah a mawhchiat hna timi te kha kan hmuh. Profet nih an sualnak ruangah a mawhchiat hna a ti. Nina profet timi cu kan sualnak a kan chimtu an si profet cu mu. Atu cu thiang thlarau a kan chim cang. Atu thiang thlarau a kan chim cang. A herh cu profet a hman thiam a duh ahcun mu mah nawl si mu. Sihmanhsehlaw atu cu thiang thlarau kha mi zapi sin toih cang caah khan thiang thlarau nih chung le kan sualnak kha biatak ah kan cawnpiak cang mu kan sualnak kha ka hin 59 Bawipa cu ti nanmah khamh awkah a kut a tawi lo ee a ti. Nanmah khamh awkah Bawmhnak nan halmi theih awk caah a hna a chet lo ee a ti. Hika zawn zong hin thuk deuh in van ruah ti ka duh ngaimi cu nihin ah pennak chung a lutmi kan caah cun harnak chung i kham kha a hau ti lo mu ka zawn te kha mu harnak chung ah kham si loin harnak kha amah he kalti harnak kha amah he tonti i amah ṭhawnnak hman i amah ṭhawnnak in teinak hmuh ding tiang kha nihin ah thluachuah kan co cang Thiang Thlarau thawng in. Kha lio caan ahcun Thiang Thlarau a zuan hnawh hna hau mu a khamh hna hau. Kan i khun ahcun leng le khamh hna ti ko si atu cu chung lei a kan khamh chung lei a kan khamh oh cu kan chim to lai mu chung lei a kan khamh chung lei khamhnak kan timi cu Bawipa nih khan chung lei in hmuhthiamnak a kan pek chung lei in ṭhawnnak a kan pek Cucaah cun ṭhawnnak taktak kan timi khi hmuhpiak thiamnak a um, hmuhpiak thiamnak a um. Ṭhawnnak tak kan timi khi ṭhawnnak tak kan timi khi hmuhpiak thiamnak. Tahchunhnak ah kan Bawipa Jesuh nih a donghnak i vailam cung i khuaruahhar i a ṭhawnnak a langhtermi cu ti si ahcun ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ti ka si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung i khuaruahhar i chunglei ṭhawnnak a langhtermi cu ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna timi ka si. Ka pa zei kan tuah ti an hngal lo a mak taktak ka pa zei kan tuah ti an hngal lo timi kha a thattu vialte kha zeitluk in a hmuhpiak thiam hna timi kha ka chim tawn Thiang Thlarau fimnak si mah kha ka si. Cunglei fimnak nih cunglei fimnak an hruai si ahcun cunglei fimnak nih an hruai si ahcun mi nun kha na hmuhpiak thiam tuk na la. Na mi nun kan hmuhpiak thiam tuk na aw a zawt caah si a thinlung a dam lo caah si a thinlung dam lo caah si amah lei kap dirhmun a si tahchunhnak ka lak piak la mu hmuhpiak thiam a ṭhawnnak nai ah khan ka fapa Bawi kha a zun ai ce A zun ai ceh le a tlanval pah ve cang caah khan kum kua si cang caah khan a ning a zak. A ning a zak tuk. Cu zun ce kha a duh bak ve lo. Asinain zan zong ah a mang a chia kho men. Asiloah a mang ah thil pakhat ton khawh men. Asiloah a pum zong ah chambaunak um kho men kan hngal kho lo mu. A ruang tampi um kho men kan hngal kho lo. Khakha a zun ai ce le zan ṭim ah khan tho i a vai thlen. A vai thlen. Le a bawngbi le angki kha khoika hmanh chiah awk ṭhat hlei lo caah khan laundry ah khan an chiah. Le zinglei ka tho i a zun aa ceh timi kha ka hngalh. Ka hngalh i ka hal. Ka fa zeitin thla na zum nai ce ka ti le kai ce lo a ka ti. Um, kai ce lo te a ka thuh. A ka thuh. A ka thuh mi kha maw lo. Zei ruangah ceh awk ka si lo mi kai ceh mu ceh awk ka si lo mi kai ceh timi khan a ruah sual. Le a minung hi i ceh khawh si ko timi tiang kha phan kho ve lo. Ceh awk a si lo mi kai ceh ti a ruah sual. Minung kan si cu ka dawtmi kunau hna. Thil he a cang lo ti khawh si lo cu. Upa zong kha run ceh khawh si cu. A ruang tampi ruangah mu. Le kha kei cu ka hmuh piak thiam. Kha ti ka fa chim ko a poi lo cu. Zun cu kan i ceh kho cio ko ho paoh kha mang hna a chia sual ahcun zun i ceh khawh si. Silole kan tha a diar sual a si ah khan zun zong a ceh khawh si. Mah kan mah duh thim mi si lo ee thil kha kan hmuh piak thiam tuk e ka fa aw ka ti le ka papa ka ce ko e ti a poi lo it's okay it's okay kan ngei thiam kan theih thiam piak tuk. Cucaah cun kan ka chim la lo ka ka ve ah kan soi ngai sai lo pakhat man. Oh. Ati ani je soi kha ti in thei thiam maw? Thangchiat mualpho kha ti mi si kha ka dawt mi ko nau na. Cuka zawn te ahcun a pi kho tak. Theihthiam piak kha, hmuh piak thiam kha. Mi pakhat ke na hmuh piak thiam ahcun khuaruahhar in na tun mer khawh la. Asinain na hmuh piak thiam lomi minung khi a zeiti man tong na na tong mer kho ti lo. Ka do lai mu. Na hmuh piak thiam i minung lawnglawng khi na bawmh khawh la. Na hmuh piak thiam lomi minung khi na bawm kho ti lo. Suan na phot colh cang la. Cucaah cun minung khi kan hmuh piak thiam hna ahcun bawmhnak kan phan. Kan hmuh piak thiam hna ahcun sualphawtnak kan phan lengmang sualphawtnak ah. Cucaah cun kan fale zong hi an thatlawmnak tete a si sualmi an tuah sualmi mu an nun nih a phanh lomi kan ti lai mu an nun nih a phanh lomi te hi hmuh piak thiam a hau ee ti kha langhter ka duhmi si. Cu hmuhpiak thiamnak nih cun thluachuah tampi kanmah a kan coter lawng si loin anmah zong a phurh ve hna timi zong kha langhter ka duh. Cucaah cun minung hi derthawmnak kan ngei cio. Minung hi derthawmnak kan ngei cio. Kan derthawmnak ai khat cio lo. Cucaah innchungkhar zongah va le derthawmnak a um, nupi le derthawmnak a um, fale derthawmnak a um, nu le pa derthawmnak a um, Khrihfabu zongah derthawmnak te kha um cio, a um cio, a um cio. Cucaah ka bantuk derthawmnak tete kha i hmuh i cohlan piak thiam kha a biapi tuk ee, i hmuh piak thiam kha a biapi tuk ee. Kha bantuk i derthawmnak te ruangah cun pei minung hi kan rak i herh cionak kha rak si cu. Kan derthawmnak tete hi kan i hmuh piak thiam a si ahcun kan i cohlannak a hmual ngei tuk ee. Cun kanmah derthawmnak hmuh hi i toidornak a hmual, hmual ngei tuk ee ti kha langhter ka duh. Midang derthawmnak hmuh piak kha i cohlannak ding caah hmang si law hmual a ngei tuk nain minung tampi cu i cohlannak a hmang loin pei i soinak kan hman sual cu i zomhtaihnak kan hman sual cu mah kha a poi takmi cu si khakha phorhlawtnak kan phan cang phorhlawtnak kan phan cang toidornak ahcun i cohlan piak lengmang si kan lai mu toidornak lungput cu i cohlan piak bak kha si asinain phorhlawtnak lungput cu sual phawt lawng te ka si Sual phawt paoh cu phorhlawtnak ra ti zong kha Jesuh min chim ka duh. Tangdornak cu cohlan piaknak ah khan thluachuah kan co e timi zong kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun nina ka tangdor taktak maw ti na hngalh duh ahcun zeitluk in thla mi chambaunak hi ka cohlan khawh timi lei ka tah khawh a si. Kan lai mu. Zeitluk na kai tangdor timi kha zeitluk in dah midang chambaunak kha ka hmuh piak thiam hna timi kha i tahnak ding caah hmual ngei tukmi si e ti kha langhter ka duh. Le atu Bible ca kha kan van rol rih lai i bawmhnak nan halmi theih awkah khan a hna a chet lo ee a ti. An theih hna lo cu nan sualnak ruang a si ee ti. An theih hna lo cu nan nawl ngaih lonak ruang a si ee tiah khat. Ka chim tawnmi kan theih ko la. Sual timi cu a thei tlai in tah ngah lo, a hram in tah a hau. Cucaah cun a thei te na tah si ahcun sual na pemh kho la lo. A hrampi na kal si ahcun na pemh kho tuk la. Cucaah zei paoh a hram a luh a hau. Cucaah a hram luhnak kong kha sermon pakhat ka chim ṭhan te la. Kha ka cu ka van tan tak rih la le. Cucaah cun An theihpiak hna nan sualnak ruang a si ti caah kan sualnak cu nawl kan ngeih ti lonak kha kan i phorhlawt cang caah kan i phorhlawt cang caah cucu minung hi phorhlawtnak kan phanh cu nawl kan ngai ti lo amak tak phorhlawtnak kan phanh cu nawl kan ngai bak ti lo cucun ka phorhlaw phorhlaw lo na ti ahcun mi pakhat chimmi kha nai nautat a si ahcun mi pakhat nih rian an fialmi kha nai nautat a si ahcun naa phorhlaw cang ti a fiang kan lai mu. Caan tampi ahcun kan nupi le rian kan fialmi kan nautat. Kan fale rian kan fial kan nautat. Kan fale kan fial nau kan nautat. Khrihfabu ah kan Khrihfabu member hawi nih an kan fialmi kan nautat. Nautatnak tete um. Khakha nautatnak te kha phorhlawtnak kan phan cang timi ka fiang. Na chung len dah ṭhan a hau, na kawl ṭhan a hau. Le kha nautatnak te kha zawtnak ngan taktak cu si. Cu nautatnak cu a theitlai sang cu bak kha. Asinain nawl na rak ngeih lonak theitlai rak si. Nawl na rak ngeih lonak theitlai kha nautatnak na ngei cang. Kha nautatnak nun ngei kha a fak tuk ee ti ka langhter duh kha. A si ahcun biatak sorry biak nan timh tikah ti amah sin phanh an dawntu hna cu nan sualnak kha a si ee a ti. Amah sin phanh an dawntu hna cu nan sualnak kha a si ee ti kha Tampi nan rel hun rel rak rel khawh a si. Nain khakha cu tampi ka van rel duhmi si lo caah khan ka rel duhnak ka van kir la. Ka van lan la. A me pakul kha ka rel la. A me pakul. A me pakul ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Bawipa nih a mi cu a thawh hna i ti nan sualnak a mertakmi vialte a ti ka zawn hin Tuan deuh khan in a si kan sualnak ruang ah khan ti Bawipa sin in bawmhnak kha a ra kho ti lo ee ti kan sualnak ruang ah kan sualnak a phan kho lo nak kan nunnak kha phan kho lo Bawipa nih a tuahmi vialte hi Bawipa na tuah ko lai nain na sualnak ruang ah Bawipa na tuah na ti kho ti lo oh kha zong kha pem a hau na nunnak i thil a cangmi vialte Bawipa tuahmi a si ko lai nain Na nawl ngeih lonak nih khan Bawipa a si a ti kho ti lo. Na phorhlawt cang caah khan Bawipa kha recognize na tuah na tuah piak kho ti lo. Minung hi innchungkhar zongah kan i phorhlawt sual si ahcun kan nupi le kan cawisang kho hna lo, kan thangṭhat kho hna lo. Mi kan thangṭhat khawh lonak vialte khi phorhlawtnak a ra ti kha langhter ka duh. Mi kan thangṭhat khawh lonak vialte, mi kan upat khawh lonak vialte, cuti ka ti tikah palh hlah u, hmurka menmen thangṭhat ka chim duhnak si lo. Lungput in ka chimnak si. Hmurka menmen kha cu kan thiam tuk biaknak minung pawl nih. A the caan cun mi kan huat tukmi hna man ke thangṭhat kan hmang. Kha ka biaknak si cu. Kha ka biaknak. Mah le mah hlen. Secret life i Bawipa a ṭih lomi nan si. Secret life Bawipa a ṭih lomi cu mi kha zalong tuk nan thangṭhat hna. Zalong tuk in nan ruat man lo nan chunglei pur man lo khan mu min zeikin tila a fim ka ti hna seh a thiam ka ti hna seh a ṭha ka ti hna seh ti duh ah mah cawi duh ah mi ka foi tuk nan thangṭhat na ka ṭih a nung tak ṭih a nung tak i ralrin bak hau mi cu mah ka si. Cucaah cun ka chimmi hi ka lungput a si maw timi kha na zoh lengmang a hau. Nangmah lawng na zoh khawh mah kha nangmah rian si midang rian si lo. Cun Bawipa rian zong si lo. Ka chimmi hi ka lungput a si maw si lo timi kha nangmah rian bak a si. Bawipa rian zong si lo. Cucaah cun mah le mah i dah lengmang ka lih ka chim sual maw? Pathian hmai ka nung phun dang ka chim Pathian hmai ka nung maw ti khi ai khat. Pathian hmai kan nun ahcun ai dan ka chim la minung hmai le Pathian hmai kan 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 thut dir aa khah lonak cu Pathian hmai kan chunglei in kan nung kan chunglei in kan nung minung hmai pawl kan lenglei in kan nung kha sihmanhsehlaw Pathian pennak nun pemh cangmi cu an i khat zungzal an chunglei tu in mu Pathian hmai zong an nung i minung hmai zong an nung cucaah cun chunglei a nungmi hna kha Bawipa nih thluachuah a pek lengmang cu si chunglei a nungmi hna kha Bawipa nih a lawmhmi hna cu si Chunglei a nungmi hna kha Bawipa nih a thangṭhatmi hna cu si. Chunglei a nungmi hna kha Bawipa nih a sunparnak caah hmual ngei tak a hman duhmi cu an si. Bawipa nih hin chunglei nun a tahtu Bawipa a si. Chunglei nun a bihtu Bawipa a si. Chunglei nun a remtu Bawipa zong si ṭhiamṭhiam. Chunglei nun a kholhtu Bawipa zong si ṭhiamṭhiam. Chunglei nun in Bawipa nih khan a kan rem e ti zong kha van langhter tu cu ahcun nan a sualnak a mertakmi vialte hna ti nan dihlak in ven awkah oh Bawipa Pathian nih zeiti nan dihlak in ven awkah Bawipa nih hin zeitluk in dah ven a kan duh amah lo in kan him lo ti a hngalh mu amah lo in kan si kho lo ti a hngalh Cucaah cun thil hi van ruah ngaingai ding a simi cu khua ka ruat ngai tawn le keimah zong kai fih lengmang caan tampi ahcun kai fih lengmang. Ziah ti ahcun hi kan zoh man law Bawipa nih kanmah ven awkah kanmah khamh awkah a kan kawh lo cu ti kanmah ca bak ah ka nawl ngai u law ka nawl ngai u law a kan timi kha amah ṭhawnnak in ven a kan duh amah ṭhawnnak in zohkhenh a kan duh amah ṭhawnnak in himnak pe a kan duh Keimah hi um ti usih a ti lengmang mi kha kanmah kha zawn a kan ruah caah si bak cu mu. Ka dawtmi ko hna. Cucaah ka chim tawnmi kha nihin ni tiang Bawipa rian ka ṭuannak ah van ti ko sih law kan Lai holh fang cu ka thiam ti lo caah khan Bawipa nawl ka ngeihnak ah ti ka cu nawl ka ngeih lo tam tuk lai caah khan ti Bawipa rian ka ṭuannak ah khan ka zoh lengmang i Vuivai awk pakhat hmanh ka ngei lo. Vui awk pakhat hmanh ka ngei lo. Ka nunnak lam thluan ah hin zei bantuk hmanh va tong ko ding. Cun he mi vialte nan ka soisel zong khan kaa tlak bak, soi ding ah kaa tlak bak. Le ka nunnak ah hin van thangthat awk khi ka um bak lo ka nunnak ah khin. Cun thangthat awk ti a va um sual man a bawipa lawng te so hei. Bawipa lawng te si hoi kha kan non lai mu. Kan nunnak ah hin thangṭhat awk te va um ko hmanh selaw Bawipa lawng te si cu. Soisel awk bia nangmah lawng te si cu. Mu kan non lai mu. Na nunnak ah hin zoh law soisel dingmi vialte kha nangmah na si. Thangṭhat dingmi vialte kha Bawipa a si. Zeiruangah zeitindah Pathian thinhlimnak cu na cung a rian ṭuan tikah mi nih an soisel khawh hnga? Na cung i Pathian ṭhatnak cu rian ṭuan tikah mi nih an soisel khawh hnga? Cucaah cun mi nih an kan soiselmi vialte hi kanmah chambaunak a si ko hnga lo maw? Timi zong kha van langhter ka duh mu. Cucun mi nih kan soiselnak zawn te khi khua khua van ruah deuh ahcun kanmah chambaunak te khi si lengmang ko la. Le keimah zong hi ka nunnak lamthluan ah mi nih an ka thangchiatnak le an ka soiselnak te khi ka van zoh ṭhan lengmang tikah Bawipa hawikomhnak ka ngeih cuahmah lio ah kei Bawipa tuahmi kha keimah leikap in ka van dirpi sual lengmang ah hin ka tlang mang. Ka nu lai mu. Cun keimah kha ka van cawl tuk sual si ah khan cun soiselnak te kha ra ṭhan lengmang. Phundang ka chim ahcun keimah ka langh poah ah mi nan duh kho ti lo. Keimah ka langh poah mi nan duh kho ti lo. Nan Bawipa a langh poah mi nan duh. Atu mu caan tampi ka dawtmi ko nau na. Hiti ka chim tu lai mu. Ziah mi biatak ka ṭan le an ka cohlan ṭung lo na timi kha ka dawtmi ko nau na. Biatak kha na langhter kho lo caah si cu ṭha tein a sining tein. Biatak na pem ning kha a bit tuk ri caah khan a bi tukmi chungah biatak na ken ko nain na ken ko nain nangmah kha na lang deuh lengmang. Cucaah cun nangmah na langh deuhmi nih khan a dolh lengmang biatak kha a phelh lengmang mi nunnak ah. Biatak na ken ko ken cu na ken ko. Nain a phurh cu na thiam lo ka ti lai maw? Asiloah application tuahnak ah khan application tuah timi a tak i va hmannak ah khan a hman zia thiam lo ka ti lai maw? Kha bantuk i kanmah nundan kan thiam lomi te kha mi nih an soisel mi cu si. Mi nih an duh lomi te cu. Le kha bantuk nun zia kan thiam lomi tete kha Thiang Thlarau kan bawmh lengmang, Thiang Thlarau kan bawmh lengmang. Thiang Thlarau kan bawmh. Cucaah cun cucaah kha bantuk zawn tete i ah keimah ka si ti van ti lengmang te kha chambaunak ummi paoh kha keimah ti van lak khawh lengmang tete kha toidor cu cu kha kan lai mu chambaunak tete mah van lak khawh lengmang tete kha phorhlawt cu midang pek kha chambaunak mah sin i van chiah lengmang kha toidor timi cu si toidor tinnak paoh kha midang van hoih lengmang kha toidor cu si cu caan tampi ahcun tlinnak deuh tete kha thangthatnak te kan mah kan huih cu soiselnak deuh tete kha kan chak than cu si ko lo maw kha minung hi mi nih an kan thangthat thlu lo an kan soi thlu lo an kan soinak um lai an kan thangthatnak um lai cucu te nang nih zeitindah na na kuna ka chim si ahcun na handle ka ti tikah na handle timi cu zeidah na tawngh tham kha biak that la mu mi nih an van thangthat tikah khan zeitindah nai cohlan ning a si kha nai lawm maw a tha nai lawm lawmh ding sa ko si ti thangthat cu kan duh si ti asinain bawipa nai lawm maw asilo nangmah nai lawm Oh. Nangmah nai lawm sual si ahcun phorhlawm nan phan colh. Nan Bawipa nai lawmh a hau. Bawipa nangmah thawng na si ti na chunglei cu na ngaihchiat a hau. Kan lai mu. Bawipa ṭhatnak khi na mitthli tiang tlak hau. Bawipa ṭhatnak kha. Bawipa nih a van in choice ṭhan ruang te ah mi nih an van in hmuh khawhmi te kha Bawipa na ṭha tuk ee nangmah thawng in Ka nunnak kha ceunak nan van ceuter ve caah khan nangmah tuahmi te ruang ah khan kei zong mi nih an van ka thangthat ve mi hi na zaangfahnak a ngan tukmi si ka pa kai lawm tuk ee na ti tikah hin na chunglei mi ti tla kho. Hmuh taktak a si ahcun kha cucu thluachuah kan koi khawh. Thluachuah kan koi khawh. Asan keimah ka si rua na van ti i nangmah le nangmah kha nai thangthat sual nai lawm sual a si ah khan cun na tla colh cuka cun zei nai phorhlawt caah khan mi cungah na kai colh mi kha na hmuh niam colh cang hna mi kha na zoh niam colh cang hna amah nang ka si deuh timi kha na ngei colh cucun nawl ngeih kha na thlau colh nawl ngeih na thlau colh amak tak cucun ka dawtmi ko hna nun hi i ralrin tak a haumi cu mah kan si nun zia thiam timi ahcun mah zawn te khi pi kho tak minung hi cu ka cu kan tla lengmang kan tla lengmang Atu zong hi, tu zong hi kan nun i kai ralrin cem si mak kha si zong kha ka secret kan chimh hna. Ka secret kan chim na. Cunglei chunglei ka secret life ah hin ka ralrin cemmi cu TL Joshua nai phorhlaw sual maw Bawipa tuahmi hi? Nai phorhlaw sual maw? Thangṭhatnak a rami vialte hi Bawipa na pe lo sual maw? Nangmah nai siah sual maw? Timi kha keimah le keimah zong he tiah challenge kai tuah ve mi si. Challenge kai tuah ve mi si. Cucaah zeitluk na mi chambau ka si naa hngal maw? Naa hngal maw? Phorhlawn bia chim sual lai ci. Daithlang nung sual lai ci. Mi nih na thangṭhat tikah i uar sual lai ci. I uar sual lai ci. Cu pinah mi hmurka in maw thangṭhatnak kawl sual lai ci. Timi kha keimah le keimah hi tu hi kaa challenge peng ve. Zeiruangah a dong tiang Bawipa zaangfahmi si ka duh. Ka nawl lai mu. A dong tiang Bawipa zaangfahmi si ka duh. Zeiruangah kan Bawipa Jesuh cu Alpha le Omega a si cu. A hramthawk zong si, a donghnak zong a si. Cucaah Bawipa a si na ti si a si, a donghnak zong Bawipa a si na ti hau. Minung hi minung hi kan rak i thawk ka cu ke tangdor duh ngai cu. Ke tangdor duh ngai cu. Asinain Bawipa nih van kan cawisan thluahmah ah khan chunglei ti ah khan phorhlawtnak te ra thluahmah cu. Nawlngeih lonak kan kar hlang thluahmah cu cu ka nun zong hi a si le kai fih tuk tawnmi cu mah kha si. Nan kei Bawipa nih a ka zaangfah tukmi cu a ka thlak lengmang ko, a ka thlak lengmang ko, a ka thlak lengmang ko. Atu zong hi tampi a ka thlak ṭhan Bawipa nih. A ka thlak ṭhan. Ka Bawipa nih a ka zaangfahmi cu si. Kei cu mah kai lawm, kai lawm. A ka thlak tikah khan. Mi nih nan ka hmuh lo te khan kaa lawm. Khrihfabu hna ka kal lo te khan kaa lawm. Cucu an nih chuak men la. Minung tampi nih an peh lo. Khrihfabu hna nih an kau lo te kaa lawm. Zeiruangah cu kai kan pe hi innchungkhar ah nun cawn ning a tam chin lengmang cu. Hi kan pe secret ah hin nun hi cawn cawk lo si cu hi khuaruahhar in. Cucun ka langhter duhmi cu Bawipa nih hin a ṭha bik in khua a khanmi cu a kan hruai tawn nain a hmuh zia kan thiam lo caah khan kan vuivai sual tawn cu. Kanmah himnak ding caah tuan deuh ka chim kha kanmah himnak ding caah khin a kan khampiakmi a rak tam tuk cu Bawipa nih hin kan duh ning thil a kalter lomi kan duhnak hi kan kham hlah seh kan rawk dih minung hi. Kan duh ning in thil a kal lomi te hi kan himnak rak si lengmang cu. Le Bawipa nih a dawt tuk bia fale pawl hi kan duhnak a kan kham lengmang ti hi ka pemh na tak. Ka rual si. Kan lam hi a kan phih piak lengmang. Na minung tampi cu hmuh thiam lo kan vuivai cu ti. Kan vuivai cu ti. Hmuh thiam ahcun mu kan lam an pi dan Bawipa kai lawm tuk ee na ka phih piak. Rak ti dingmi kha kan pem ti lo le kan vuivai sual le cu kha bang i Bawipa zei thei ruang hnga? Hi tluk thil ṭha kai tim ko mi. Oh. Ziah Bawipa hna tlak hnga lo. Kan nih cu kanmah thinlung in thil ṭha kan ruah kha Bawipa hna tla dih si kan duh cu. Bawipa na tlinter thom si kan duh cu. Oh, ka dawtmi ko na na. Kei cu mu Bawipa na ka duhnak ka sul silo na mai ka ka thu kho ti lo kan chim na. Ka nunnak man di diam cang la. Ka nunnak man di diam cang la. Cu tluk cu mi phorhlawk si cu. Phorhlawk ti cu ka dawtmi ko nau na. Minung kan ni chia ka ruat ding ka ruah. Cucaah cun Bawipa thluachuah ken kawi khawh lo zong hi phorhlawtnak a kan phanpitu si ee. Bawipa cu a si dih ko lai nain cucaah cu ka chim tawn kha na nunnak hin Bawipa a si na timi um lengmang ko lai nain Bawipa a simi kha a dih umnak in na hmuh khawh ahcun thluachuah na co tak la. Bawipa a si Bawipa a si na hmuh zat in nai lawm bak ko lai cu Bawipa ah khan. Le atu hi kan nunnak hi Bawipa si dih ko nai nain kan lawmhnak cu Bawipa ke lawmhnak cu kan hmuh zat tiang ke lawm kan hmuh zat tiang ke lawm kha tahchunhnak ah na pu madam kai zohkhenh thiam lo oh Bawipa nak zohkhenh piak caah si na mit a hmu kho Bawipa nak zohkhenh piak caah si tiah na zeizong te ah Bawipa a sinak kha na hmuh khawh zat in Bawipa na lawm bak ko la. Asinain nangmah ka si rua nai ti zai nangmah nai lawm la nai thangṭhat la nangmah le nangmah kha nai thangṭhat la mu cucaah ni na kanmah kan si rua kan ti po kanmah le kanmah kan i thangṭhat Bawipa a sinak kan hmu po Bawipa kan thangṭhat ve Cucaah cun being ka timi sinak ah khan Bawipa hmuh khawh kha kanmah hrimhrim zong nih khan kawl ve a hau cang cu kha. Cucun kawl u nan hmuh lai timi cu mah khan a si cu. Kei cu kawl u timi khi ka pem ning ai dang ngai cu. Kawl u timi cu Bawipa a sinak kha kawl. Bawipa a sinak kha kawl. Khun ka chim si ahcun nihin i na dirhmun na dir khawhnak kha Bawipa a si tinak. Fa dawhdawh na ngeih khawhmi ka Bawipa a si tinak. Thathiam na cawn khawhmi ka Bawipa a si. Khrihfabu na cawn khawhmi Bawipa a si. Mu. Bible na rel khawhmi ka Bawipa a si. Oh. Nai pum khawhmi Bawipa a si. Cucun chim duhmi cu na nun i a cangmi vialte kha Bawipa a si, Bawipa a si, Bawipa a si. His being ka ti lai cu ti. Amah sinak kha recognition hmuhpiaknak mu hngalhpinak na thinlung kha train na tuah hau. Na thinlung kha thil na pek hau. Ka tuah lai mu. Nan thinlung kha cucaah cun Bawipa a si ti na van hngalhpi lengmang mi kha a zungzal thlacam timi na phan te la. A zungzal in thla cam u timi kha na phan te la. Kannih biaknak lungput nih cun a zungzal thla cam timi kha he hal zungzal ah kan ruah cu. A si lo, a si lo, a si lo, a si lo tiah ka chim khawh. A zungzal thlacam timi cu a zungzal hawikom amah he biaruah kha si. Bawipa sinak ka hmuh khawh cuahmah kai lawm e Bawipa a ṭha na ṭha tuk e ti zungzal kha si ko. Bawipa na ṭha tuk e na ti zungzal mi kha a zungzal thlacam si ko. Bawipa nangmah na si e nangmah tuahmi si e ti law nai lawm tuk hin na mitthli ta lamang ko la. Ka dawmi ko nau na. Cucu vawlei te cu si ko. Vawlei te si ko. Zei bantuk thil na ton zongah Bawipa nangmah nih keimah himnak ding na ka tuahpiakmi a si. Keimah luatnak ding caah na ka tuahpiakmi a si. Kai phorhlawt lonak ding caah Bawipa nih an thlak zong ai lawm ko. Zeiruangah thihnak na phanh sualnak kha lo an thlak cang cu Bawipa nih. An thlak cang cu. Bawipa nih hin mu a kan thlak lengmang cu a dawtmi fale cu a kan ṭhumh lengmang a kan ṭhumh lengmang. Zeiruangah kanmah kha tlakter i amah kha cawi duh caah amah kanmah ka thlak i amah cawi duh caah minung hi bia atu hi zong innchungkhar ah khin nangmah cawi pa in na va cawi khawh si lo. Nangmah cawi pa in nupi cawi khawh si lo. Nangmah cawi pa in midang cawi khawh si lo. Midang cawi na duh na thlak ta bak a hau nangmah kha. Kan lai mu. Cucaah cun Bawipa nih hin mah le mah thlak ta kan fial cu mah le mah thlak a kan fial kha a kan fial ka lak ta to lai mu. Pumnak in nan kal tikah a ti. Pumnak nan kal tikah hmunhma ṭha va kawl hlah u ti cu kha. Va kal u law hmunhma chiatnak bik te kha vai thim u, vai thim u. Tangdornak in. Cu tikah a ti, cu tikah mi pakhat khat na rat i hmunhma ṭha an pek a si ahcun ti. Naa lawm lai ee ti. Naa lawm lai ee ti. Asan hmunhma ṭha na kawl sual i ti. Hmunhma ṭha pek na si lo si ahcun naa lawm lai lo ee ti. Na ngaihchia lai ee ti. Cucaah cu ka dawtmi ko na kan thinlung nih hin mi thangṭhatnak a kawl sual maw? Kan thinlung nih hin mi upatnak kawl sual maw? Kan thinlung nih hin mi hlorh duhnak kawl sual maw? I ralrin hau cu ka dawtmi ko nau hna. I ralrin hau cu. Kan nun kha check lengmang hau, bi lengmang hau. Na lungthin kha nangmah te na bih lo ahcun thianghlan bawm la lo. Thianghlan an bih piak a lo. Thianghlan an bih piak a lo nangmah na bih a hau. Nangmah na bih a hau. Cucu kan chunglei nun thenh lengmang hau. Nifatin te ṭawl a haumi cu kan chunglei lungput a si. Kan chunglei lungput a si. Kan lai mu. Nifatin te ṭawl a haumi cu kan thinlung lungput a si. Cucu kan thinlung a thiar a si ahcun kan hmuhmi vialte a thiang dih. Ti a thiang kan cawnpiak cang kha. Kan thinlung a thurhnawm te kan hmuhmi a thurhnawm dih cu ruang cun kan mit ben kha a biapi kho tuk. Kan mit ben kha. A sullam kan chunglei mit ben kha. Kan chunglei mit ben kha. Cucaah zan ah khan kumpira kumpira kha ka zoh cu. Kumpira ka zoh le kumpira khan kan van i chawn le ka hmai ka fiang lo. Ka fian lo ti ka si ka fiang hnga lo ti ka khuaruahhar tuk. Hnu ah ka van ruat lengmang le a kumpira camera te kha eh a camera pe hnom le si ko lai ka van ti le a camera ka van then le ka fiang dih. Caan tampi cu mitbenh a ngeimi nan thei ko la. Nan mitbenh hnom sual si ahcun mi kha maw nan hmu cang hna. Mah kha na mitbenh a thiang lo timi kha pemh lo khan Mi a thurhnawm hrimhrim ko ti sual na phawt cang lai cu. Cucaah kan mit ban a thurhnawm mi ka thenh ahcun mi an thiang ko mi kha mi kan va thenh hna ti ka ngah ti lo cu aw. Kha. Na mit ban a hnawm mi khi mi khi he va thenh hna man na hmuh mi thil va thianh law a thiang la lo cu kho in. Ka lai mu. Mit ben hnawm mi kan thil va zoh law thil pe hnawm ko ti mi khi va thenh man. Khamah hle lo. Kha. A sia te kan innchungkhar ah kan innchungkhar dam lo nak hi kan pa thiang lo kan ti lai he kan pa kan rem. Te atu te a thiang maw? Kha. Kan nu saruak kan ti he kan nu he kan rem a dam maw innchungkhar? Ka fale saruak ti he kan fale kan rem a dam maw innchungkhar? Kha. Asinain tu cu Bawipa na van kan zaangfah le midang thet kan van ngol le kanmah thet kan le thok cang kan a dam thluahmah kan hmuh. A dam thluahmah kan hmuh. Kha. Zoh u. Satan thlennak fa khawh ning cu. Mah nun hmuh lo fa khawh ning cu. Mah nun hmuh lo cang hnu ahcun midang sual phawt lo te kan phan cang le midang nun sual phawt kan re thei khawh ning. Keimah nun kai hmu le ka re thei timi num la ti ka zum lem lo. Zeiruang ah kan chim na la mah nun hmuh hnu ahcun Thiang Thlarau nih pei thenpiak a kan duhmi kha a kan hmuhter cu. Nain na ngaichih te tang na ngaichihmi te tang cucaah cun na sualnak na na hmuhmi vialte kha ngaichihnak nih a thianter dih. Kan on lai mu. Na sualnak Thiang Thlarau nih an hmuhtermi vialte kha ngaihchihnak nih a thianter dih, a thianter dih. Cucaah cun Kain ti, a sualnak aa ngaichihmi vialte a ti, nan dihlak in ven awkah nan sinah ka ra e, khamh awkah Jerusalem ah ka ra e ti, nan chunglei Jerusalem ah ka ra e ti Pathian umnak. Nan chunglei lungput Jerusalem ah khan ka ra e ti. Cun hi biakamnak hi nanmah he ka ser lai ti. Oh, a mak khawh ning cu ka dawtmi kunau hna. Chunglei nun a vengmi hna sinah Bawipa nih biakamnak tuah cang. Chunglei nun a theihmi hna sinah Bawipa nih biakamnak tuah cang. I ka ṭhawnnak in ka ka ṭhawnnak in ti ka phunglam le cawnpiaknak kha kan pek hna. Cucaah cun Bawipa cawnpiaknak le Bawipa phunglam hin ṭhawnnak a um. Bawipa ṭhawnnak a um. Cucaah cun a phunglam na zuan hnawh ahcun ṭhawnnak na zuan hnawhmi si bak kha. Ṭhawnnak na zuan hnawh. Kan lai maw? A phunglam ah khan Pathian ṭhawnnak um cang. A bia khan ṭhawnnak um cang. Pathian ṭhawnnak kha. Cucaah cun mi ngaithiam hna an ti i na van ngaihthiam ti khan ṭhawnnak rian ṭuan colh cang. Cu ngaihthiamnak nih cun na nun zong an damter i na ngaihthiammi zong luatnak a pek kha. Cu tuk cu a ṭhawng, tuk a ṭhawng. Zeiruangah a bia a pei ṭhawnnak chiah cang cu kha. Bawipa ngaihthiam cu kanmah phunglam si lo, Bawipa phunglam si. Nangmah le keimah phunglam si sual phawt. Kha. Mi chambaunak kha hmuhpiak thiam loin mi chambaunak kha teinak a hman. Teinak a hman. Mi chambaunak kha nihsawhnak a hman. Mi chambaunak ka hmuhpiak thiam zaangfah dingmi khi zaangfah dingmi khi kan kan soi hna cu mi chambaunak khi. Laimi cu soi kan hmang taktak kan luput a chia kha tuk. Biachim an pah zong ah khan he kan soi colh hna le mi hmai bia an chim ngam ti lo. Mirang holh tlawmpal te an chim pah zong he kan soi hna. Mi kha cawisang lo mi kha he kan thum hna cu. Ka ti lengmang cu. An nih Mirang pawl cu 10% a tling i 90% baumi khi 100% tiang an, an, an bawmh khawh hna. Kan i Laimi cu 90% ṭha i 10% ṭha lomi khi kan hrawh khawh hna. Cross. Na molh tuk, na molh tuk kan kan molhter viar. Hrut lak in kan tuah khawh hna. Fawi tuk in bawmh khawh dingmi khi molh lak in kan tuah hna kan nih Laimi cu khuaruahhar bak si. Ah, a si kho lo, a si kho lo. A si kho lo. A si kho lo. Bawipa sunparnak a langhter dingmi lungput cu kan nai lo. Kan nai lo. Kan lungput a thurhnawm tuk. A, a, a tenau tuk. Kan lungput a phunnak ka chim la mu. A khuate tuk. Nan i fiannak ding cu a khuate tuk. A khuate tuk. Khuapi deuh cang seh. Khuate khuate lungput in thei ko lai cu ti. Khuapi lungput ngei a hau cu. Pathian fa simi nih A lam kip in a lam kip in zohchunh awk tlak si ding. Oh. Lo riak bantuk um ding si lo cu. So lo maw? Cucaah kan nu le zong zing ne nan thawh tikah inn inn ah khan nan thawh cangka khan i i i su khan lo i tap i tap ta lo cu nu ah khan nan van ah khan good morning va ti hna u. Okay. Hatei hua lo na khan good morning te hlah u. Thia te to ta u i tam ta u lo. Leng i tam tuk hlah u chung i tam to u. Cu ka zawn te cu high school thong lai lo nain ka ka vea ka dawt ka uar tuk nak cu te. Ka dawt hi i ṭamh ta lo in coka lut lo te tik mana. I ṭamh ta lo in coka lut lo. Ṭha te ai ṭamh ta le coka lut. Leng a chuah lai le in leng a chuah lai le coka a lut le nan hngal kho la lo. Nan hngal kho la lo. Bia zing chiat sa le ma nu leng chuah nun ti ko la ai ṭamh ni zo lo. Ni chiat i leng chuak mi lo la. Si lo. Ani cu ai ṭam ai ṭam le rawl chum. Ai ṭam ai ṭam le rawl chum. Le a rawl zong a thaw deuh rua ding ka ruah. Ṭam bu rawl chum mi cu. Ka zeidah ka chim dak si. A ka upat cu a ka ṭihzah cu ma ka. Bawipa zong a ṭihzah, keimah zong a ka ṭihzah. Bawipa hmai thianghlim tein um. Bawipa hmai thianghlim tein um. A biapi kho tuk. Thlacam lai zong i ṭam hmanh u. Nan cam thaw deuh ko la. Ka zumh ko. Bawipa tu kha ṭamhpiak ding. Bawipa tu kha ṭamhpiak ding. Chung le he leng le he ṭamhpiak ding. Bawipa ton ding ahcun kha chung he leng he ṭamhpiak ding. Chung he leng he. Leng zong kha dai than tuk ding si lo mu. A sa tawk te kha. Ya, tuan deuh ah khan ṭamnak kan thlo atu ṭamnak kan fial lai na ti sual si ahcun fial nan phut cang ca si lai cu. Tuan deuh khan nan luan tuk ca si lai cu. A ruak ka hngal ve lo. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah chunglei ṭamh kha zeidah kan ṭamh tawn? Sual ngaihchihnak in kha. Cucaah chunglei ṭamhnak ah a hmaisa bikmi cu sual ngaichih si ee ti ka langhter ka duh. Ka nolh lai. Chunglei ṭamhnak ah a hmaisa bikmi cu sual ngaichih a si. Sual ngaichih. Ngaihchihnak tel loin nan ṭamh kho nai sai lo. Nan ṭamh kho nai sai lo. Ngaichih bak a hau. Ngaichih ka ti tikah hin zeitluk na pem? Ngaihchih kan ti tikah hin. Cucaah cun repent timi cu na hmuhning ka thleng tinak si cu. Ngaihchih timi cu na hmuhning kha na thlen bak a hau. Phundang ka chim na hmuhning ka sual na phawt bak a hau tinak. Keimah palh bak a si. Ka hmuhning a dik lo, ka ruahning a dik lo timi kha sual na phawt a hau. Ka nawl lai mu. Ngaihchih timi cu na hmuhning ka sual na phawt a hau. Sual na phawt a hau. Ka ka ngaihchih cu si. Ngaihchih. Ngaihchih timi kha minung tampi kan pem lo cu. Na kal tak bak a hau, na hmuhning kha, na ruahning kha na kal tak bak a hau. Cucu ngaihchih bak. Cucaah cun chunglei ṭamhnak ding ca hin a hrampi hi ngaihchih si ee ti ka langhter duh. A hrampi kha. Cucaah cun ngaihchih hi voikhat ngaihchih lawng za lo kan chim na la. Cucaah cun tahchunhnak kan na van dai thlang. Bible na van dai thlang. Nai ngaihchih bak a hau. Ngaihchihnak lawng kir ṭhan khawh lemang a si. Bawipa sinah hin. Ka nolh lai. Ngaihchihnak lawng kan kir ṭhan khawh lengmang si Bawipa sinah. Cucaah cun ngaihchihnak hi hrambunh ṭhan lengmang a hau. Ngaihchihnak in Bawipa hrambunh ṭhan lengmang a hau. Kannih cu voikhat ah za kan ngaichih kan hmang. Voikhat ah za la ngaichih kho si lo. Laimi cu voikhat ah za la kan ngaichih le ngaichih kan pem ti lo a karlak ah. A process pem lomi event lawng pem min si cu. Voikhat lo ngaichih kho si lo. Atu Laimi cawnpiak le bang cun na sual lai dingmi zong ngaichih dih si. Ah, sual lai dingmi tiang ngaichih cu a mak kho tak Laimi lawng nan tuah khomi si ma. Sual te lai dingmi tiang aa ngaichih khomi Laimi lawng lawng kan si la. A mak taktak. Khuaruahhar si. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa sin kan pial sualnak poah ah hin Bawipa lei kirnak hi ngaichihnak in kir a hau ee ti ka langhter ka duh. Nifatin kan nun kan thinlung a van pial sual zongah ngaichihnak in kir ṭhan a hau. Bawipa lei khan. Cucaah ngaichihnak hi hman lengmang dingmi si nifatin te kha. Hman lengmi na si. Voikhat a za la kan ngaithim kho lo. A um thiam lo. Khakha cu event tama pawl nih an kalpi mi si. Process a kalmi nih cu nga voikhat a za lak hin rawl ke la nga lo cu. Si lo maw? Voikhat a za lang kai khol a ti mi cu nga bak lo cu. Kha. Tuzing nan kholhmi kha zarkhat chung rit manu nan thu viar la cu. Nikhat ni pe kai kholh cang kha. Ka don nai kholh cang ma kholh cang e. Kholh cang e na ti lebang la zeitik ah nikhat ni ah na thu cang an ti ko la. Na thu cang kha. Ni fatin kholh ṭhan a hau cang cu cu ngai thi kha. Pathian hmai zong ah kan thu sualnak kha lo. Kan kan sualnak kan tlangnak ding cu ngaichi kha si. Van kir ṭhan lengmang mu. Ngaichinak kan kir ṭhan lengmang. Hmuhning van thial lengmang. Hmuhning van thlen lengmang kha si ti kha lang ka duh. Cucaah kan zeiti cawnpiaknak kha kan pek hna. Cun atu thawk in hmailei caan vialte tiang hi phunglam le cawnpiaknak cu nanmah le nan fale nan tefa chin hna nih nan ngaih awk le nan i cawnpiak awk a si a ti. Zohhmanh law hika zawn nan zeiti Bawipa nih hin nihin hi Bawipa nawl kan ngaihnak hi a ti. Nan te chin fa nan tefa chin tiangin a kal dingmi a si a ti. Nan te chin fa tiang cucu a hmual ngei takmi si. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna nihin hi Bawipa nawl nan ngaih ruang i nan temtuarmi vialte kha i lawm u. Nawl ngaih cu temtuar a hau. Temtuar na duh lo cu nawl na ngai bal lo ka tik hmanh ah. Ka non lai. Nawl ngaih cu temtuar, temtuar na si timi zong kha van langhter ta ka duh. Nawl ngaih nun cu temtuar nun si, temtuar nun si. Cucaah temtuar na duh lo poah a si ahcun nawl na ngai kho bal lo. Temtuar kan ai thim hmasa lo nawl ngai kho bal lo. Cucun nawl kan ngaih khawh tawn lo nak khi temtuarnak kha kan i thim duh tawn lo caah si ti langhter ka duh. Temtuarnak kan thim duh lo caah nawl kan ngai kho lo. Tuar bak a hau ko. Zeidah kan tuar tawn lai? Kanmah duhnak real dit a hau lengmang. Kanmah duhnak kha a chia caan cun mu kan chunglei nun a derthawm tikah khin kan duh lo ning in bia an van chim i leh kan van duh hna zong i leh lo ding a van kan ti ah khan si kan rial chih ve cu ah ti kan seng ve cu aw a si ve hau ko poi lo a poi lo ah ti ko si ko lo maw i seng si ko poi lo zeiruangah na chung lei tha na man thiam lo ca khan lenglei na hman ta mi si a poi lo cucaah active obedient na phanh hlan ah khan passive obedient kha na kal ta a hau na kal ta a hau cucaah tu hin passive obedient in active obedient nan thia thluahmah na thadam thluahmah cang la na thadam thluahmah cang la chim duhmi cu nangmah duh thimnak tein Cunglei nawl peknak sawh si loin nangmah duhthimnak tein nawl na ngeih si ahcun na thadam thluahmah cang la. Asinain cunglei nawl peknak in nawl ngeih na cawn tikah na tha ba lengmang, na tha ba lengmang. Nain mah kha na kal ta a hau. Tahchunh ka lak piak hna la. Ka ngakchiat lio hin ka fel ruangah ka chunglei nih a tuah duh ruangah nawl ka ngeih si lo. Ka pa ka ṭih ruangah nawl ka ngai. Ka u ka ṭih ruang nawl ka ngai. Tahchunhnak ah ca zoh an ka fial. Ca zoh duhnak ngei lo. Ka chungah ca zoh na um lo. Asinain ca zoh ca zoh ka ti poah ca ka zoh. Ca ka zoh. Khakha passive obedience si. Keimah kha object ah kai cang. Subject ka si lo. Subject cu chunglei in kalpi ka si. Proactive mindset ka si. Reactive si lo. Proactive timi cu nangmah kha na cawl cang lai. Na chunglei in na thawk lai tinak. Na chunglei nangmah te thawkmi kha active obedient timi cu si. Mah kha tha dam. Nangmah duh thimnak te na kalmi tha dam. Tha dam. Asinain chunglei nawl peknak in na kalmi kha na ba. Na ba. Atu i Khrihfabu khi i rian a ṭuanmi nan bat tuknak khi nan chunglei a rami si loin cunglei ṭihnak in nan kal caan nan bat tukmi si cu. Cucaah atu zong khi na va khi na va khi amah na ṭih ruang i na upat na ba tuk la. Asan na chunglei Bawipa nawl ngeihnak in upat na tam na tha tam tuk la. Cucaah atu zong khi ka dawt timi bia kha nan murka a chuah khawh lonak cu nan chunglei ah khan dawtnak um lo. Nan chunglei ah khan na dawt lo caah khan ka dawt ti a har tuk. Dawt lomi kha cu a fawi lo. Oh. Na chunglei khan na dawt tak lo. Na dawt tak lo. Na dawt tak lo. Asinain na lung a van ton caan tiah ka dawt na van timi khi mah kha na dawtnak rami si lo. Amah tuahsernak te kha a van co ve mi si. Amah tuahsernak te kha respond tuah suahmi si na thinlung nih khan reactive cu mah kha si reactive timi cu. Reactive timi cu ka dawt a ti ka dawt ti ve kha reactive. Reactive. Na muipi he ti na mui chin he ti ve kha reactive. Reactive. Va leh ve lengmang khi a chim ning te va leh ve lengmang khi reactive. Proactive timi si lo. Kanmah nih khan thil kha a ṭha thil a rawkmi vialte kha remh dih, siam remh dih. Kanmah lei kap biakhiahnak tein kanmah lei kap sinak tein Bawipa he kan i pehtlaihnak cung kan sinak te kha hman. Kan sinak te kha hman. Chim duhmi cu amah lei hlaw le hlaw lo ka si loin Jesuh nih a kan pek dawtnak te kha hman. Dawtnak te kha hman. Kha. Amah lei ngaihthiam hal hal lo ka si loin Bawipa nih kan ngaihthiamnak te kha hman. Kha. Bawipa nih kan ngaihthiam ca kan ngaihthiam ve. Oh. Bawipa kan dawt ca kan dawt ve. Jesuh nih kan hrawm i toidornak te kha i lak i a tang a dor ve. Kanmah tein mah kha proactive mindset timi si proactive mah kha ka pennak i Jesuh Khrih nun cu si e. Mah kha tha a ba lomi cu si. Mah kha a ba kho lo. Atu nan ba tuk tawn hi o. Nan ba tang ne dor siam le nan bat nu kha ti or tha bak lo nan bat tuk ni khoro si. Khoro ba thil ri thil mi nan thil ri khi mi nan lo. Val tang dor ba mi nan cu cheu chan nan ba kho na tak. Zei tiang me kai tak dor la nan ti bak ko zei tiang me bian ka hal tawn cu. Siapa zei tiang me kan bar tak e dor la zei tiang me an nawl kan ngei la ti um tawn cu khana pawl kha. Passive obedient nan kal ca si ti ka langhter ka duh. Active nan phanh lo caah khan ri kha nan hngah lengmang. Zeitik me khua dei te la nan ti lengmang. Zeitik me khua dei te la hitin maw ano ka ngei peng ko la. Hitin maw holh tein kum peng ko nan ti cu ka kha fa kha na si. Ka kha passive nan si ri ca si. Active nan phan rih lo. Phun ka chim la mu na nun na si rih lo. Phun ka chim la mu na tuahsernak a si. Being a timi si rih lo. Tuahsernak le nun cu ai khat lo. Being timi cu na kokek ah khan na sinak na ngeih cang caah khan nu sinak na hman khawhmi cu nu na si cang caah khan nu nu bantuk te um khan ai harh lo. Nu bantuk um a har tuk a timi na um la ti ka zum fawn lo. Amah belte pa a si a chung le pa a si ṭungmi mu nu bantuk i sakan hai ruk cu foi lo bawli hai ruk cu foi lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Nina caan tampi ahcun atu bantuk i passive obedient timi lenglei tuahsernak in nawl kan ngaih ti kan ba tuk ee ti kha langhter ka duh. Asinain chunglei sinak in sinak in nawl kan ngaih tikah cun tha dam tuk ee ti kha langhter ka duhmi si tha dam tuk nawl na ngeihmi kha amah lei ai pehtlai lo amah lei ai pehtlai lo cucun amah lei zoh in thil na kalpi ahcun tuahsernak na phan asinain Bawipa zoh in thil na kalpi ahcun Tuahsernak si ti lo. Ka ka nawl ngaih si cang. Aa khat ti lo. Jesuh Khrih nawl ngaihnak na phan cang tinak. Jesuh Khrih nawl ngaihnak na phan cang. Cucu nun a damtertu si si ti ka langhter ka duhmi si. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah hin kan nunnak hi he i bi ṭhan lengmang a hau, i bi ṭhan lengmang a hau. Cucaah cun phorhlawtnak hmun ka phan sual maw? Phorhlawtnak hmun ka phan sual maw timi te kha na chunglei na bih ban a si ahcun na chunglei na bih bat mat lengmang si ahcun Satan na tei lengmang la. Cucaah cun Satan nih hin kan ṭhawnnak bik in a kan doh. Kan chambaunak bik a kan doh timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun i phorhlaw sual lai ci. Bawipa nih biaphuannak zong an pek ko lai, holh thei lo zong an pek ko lai. Holh thei lo na holh cangka in holh thei lo holh lomi kha na hmuh niam sual hna si ahcun Holh thei lo holhmi kha thiang thlarau na umpi lo na ti sual si ahcun holh thei lo holhmi kha thla a cam lo na ti sual si ahcun na tla cang na tla cang na phorhlaw man cang na phorhlaw man cang ka dawtmi ko nau na Bible na rel khawh ruangah Bible a rel lomi kha na zomhtaih sual si ahcun na phorhlaw man cang na tla manh cang khate kha a thli tein Satan nih a kan thlaknak si mu a kan thlaknak si a zer tuk Satan cu thil ṭha nih a kan thlak la pumh na fel tuk ruang i pumh a fel lomi na van zoh behmi te hna kha oh na tla manh cang na tla manh cang ma khan cu tiang cu rai na hau innchungkhar na van fel tuk ruang i a fel lomi he na zoh behmi hna kha na van tla manh cang na van tla manh cang Nang na van thianhlim tuk i aa thurhhnawmh tukmi na van nihsawhmi na ra man na tla manh cang. Aa thurhhnawmh tukmi zong khi a zawmi an si cu. Eh, a chung le a zaw ti khi pemh hau cu. Cucaah cun a zaw tukmi cu an, an, an thiang kho lo. An thiang kho lo. Ka tak an um dih. Zawt timi a rak thuk ngaingai. A rak thuk ngaingai. Tampi a se kan hrilhfiah chin lengmang te la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu kha bantuk zawn tete ah khan Satan nih a kan hlen sual nak hnga lo. chunglei secret life ah khan ralring tein a ṭhu dir thiammi si a hau e timi te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun minung hi kan kan chambaunak tete um cio le kha kan chambaunak te kha Bawipa nih kan i phorhlawt lonak ding caah a kan tuahpiakmi si e timi zong kha fiang deuh van langhter ka duhmi si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah Bawipa sunparnak in nunzia kan thiam khawhnak ding caah kan nun hi ṭha tein zohkhenh hna usih timi kha Jesuh min kan sawm hna. Bawipa na bia kan zate ca thluachuah pek ca kan Pathian min thangṭha ko seh.